Palengke Report. Sis, ganda ng hair. Good morning, Idol Joanne. Ano nga, Joanne? Iti presyo, digiti kang ronaan nga ikanita nga aldaw. Iti tiyendaan, iti Sunshine City, Laoag. Nang rugin ang imato ti presyo, digiti ikan mga idol. Ti tilapia ket 160 pesos iti kada kilo. Malaga, 470 pesos ti kada kilo. Iti met shrimps nga paborito tayo ket 520 pesos iti kada kilo. Deti met bangus ket agay ayam iti 200 to 220 pesos iti kada kilo. Timet pusit nga lumot ket 450 to 460 pesos iti kada kilo. Agpada ka deto'y may nga pusit nga sa bali nga variety iti presyo na. Ti pampano ket 470 pesos iti kada kilo. Boneless bangus agay ayamet ti 120 to 130 pesos ti nga supot. Timet presyo ti galunggong ket umabuten iti 300 pesos iti kada kilo. Dito'y meta mackerel ababasit ket 100 pesos iti kada kilo. Barbarukong 200 pesos ti kada kilo. Ken ti salmon 250 pesos iti nga kilo. Manamnamamet iti panagnato pa iti presyo da kaday ti mapaspasungadan a Holy Week. Dayta pay laeng Idol Joanne, digiti presyo ti Joanne? Ikanitangal daw, ito'y tiyendaan iti Laoag City. Para iti price watch tayo iti Palengke Report, daytoy ni Idol Tony G, Tatak RMN. iFM News. iFM News. iFM News. Palengke Report.